Moi Kohima te ahi kena ase, aru thanda bi bishi lagi ase, aru ekdum bhal bi lagi ase thanda laga karne. Moi yate aha tu car rental service ekta yate start kuri ase, etu karne he moi aji yate ahi kena service ki ki provide kore, kun para etu open kuri ase, etu khan sob apni khan ke etu video te share kuri dibole ase. Hi guys, Kohima te ahi kena ase, aru aha la reason tu hoise, etiya yate apni khan dikhi ase, MJ Cars. Etu MJ apni khan sob manu para jani ase. Etu laga showroom tu Dimapur te bi ase, airport junction te. Tate car rental tahan service provide kore. To Kohima te thaka manu khan karne bi tai service dibole karne brother Moa para yate Kohima te bi MJ Car Rentals open kurise aji para. Aru yate sob kam sabole karne yate manager, Mister Akang Synap. Hello. Hello, brother. To brother Akang para he apni khan ke tahan service ki ki provide kore, tai para he kobo de. Olop koi dibi. Bro, first te address koi dibi na. Mohan la address to Secretariat te ase, opposite to RTO office. Acha. Chroma building na, tate ase. Tate ase na? Hoi. Acha, aru apni khan, like, customer khan gari bishi tahan nijor nijor preference thake to. Hoi. Kunba tu, moi ke, like, Jimny lage, hoi, hoile bi moi ke Vitara lage. Ena gari preference khan rakhe to. To, hoi, apni since car rental ase to, gari to sob apni provide kuribo na, hatchback para loi na SUV? Hoi, gari to mohan sob provide kore, Alto para loi na, sob gari na. Sob gari pai jabo na? Hoi. Acha, apni khan la rental service kiman para start hoi? Mohan la rental service to 2000 per day, 24 hours khan. 24. Hoi. Starting ase na etu na? Hoi. To mane gari la hisab te rate bi alag alag hobo na? Gari la hisab te hoi. Acha, to etu 2000 tu Kohima karne ase na, bahar te loi jale bi same rate ase apni khan? Within Dimapur Kohima, 2000 ase. Hoi. Aru alag district jaise koile, distance la opor te rate alag hoi jai. Oh, to Kohima Dimapur 2000 tu thike ase, reasonable ase moi la hisab te to. And apni khan, like, gari rental dia bi risk ase to ajikali na. Hoi ta, hoi ta. Bishi ki ki hoi ase, etu karne apni khan documents khan kina sai? Mohan documents khan to Aadhaar card original lagi ase, driver license original, aru age to 22 and above. 22 above hobo na? Hoi. To apni khan etu bhal para hunise, Aadhaar card aru driving license anibi de. Ekdum thank you ase. Etia ami khan ekbar, ami khan ekdum morom thaka laga brother Moa ke ekbar matibo de screen de. Oho, Happy New Year. Happy New Year. Aya, first of all, Brother Moa, tai ke apni khan bhal para sai libi de. Happy New Year koi dibi ekbar. Happy New Year sobke. Aaj especially to tumse bhai ke bishi, bishi, ki kobo, bishi khushi pai janai ase. Dimapur para yat tok Kohima tok aha tu tai karne bishi thanks di ase. Kile tai enika thaka karne mohan Naga manu sob karne tai para bishi, ki kobo, Nagaland tu bishi age te uthai kene jai ase de, sob tai karne ase. Poila tu etu la facility tu eku thaka nai, ami khan Nagaland te tu. Car rental tu ki ase najane thaka ase de. Hoile bi etia apni aha piche te sob karne apni para khuli dia tu koa nisna gari cholabole mon thaka bi bishi manu tu napai. Aru jale bi Assam phale jai kene bishi hire thake aru mohan la etu Nagaland facility tu etu ekdom nai. Hoile bi ajikali car rental koa tu ami khan bi etu Naga manu bi uthi ase. Sob manu jani ase, nije car rental khuli lobole napari kene hire kuri kene jabo pari ase. Etu karne bishi khushi ase. Ami khan Nagaland te bi aste aste uthi ase, sob manu bi jani ase. Etu karne yate ami khan Dimapur te khuli thaka ase, hoile Kohima te bi ekta chutu hoile khuli dibo koine aha toh yate Secretariat te khuli dise de, koi kene sobke janai di ase. Aru etu nisna ami khan car rental khula toh hoile toh ami khan nije ekla profit karne bi nohoi, kunba toh hoile toh gari lobole mon achanak emergency thaka time te bi ami khan titun bi ase de koine sobke janai di ase. Aru yate car rental lua toh koa nisna kunba toh hoile toh without documents bi ahine by force kore de. Etu poisa di ase, gari lobo, ena hoina ahina hoile mohan bi ekta mohan la process ekta thake na. Driving license nathakile mohan tu dibo napare na. Yate etu bhai Akang para koa nisna, Driving license na thakile moikhan toh dibo na pare. Etu karne That means WhatsApp te bi nolobo na? WhatsApp te bi noloi. Nohole WhatsApp te thakibo aro piche te kiba hoise koile toh malik para ami toh khali WhatsApp te pathai ase, ami patha nai kina mane bishi etu bi kotha bishi olai jai na, etu karne morom para apni khan gari lobole mon thakile toh documents toh driving license khan anibi aro by chance baba ahise koile bacha ahibo naparile bi ekta phone te hoile bi ami khan kotha kura bishi te toh eko nohoi de, hoile bi toh ene khali blankly tu moikhan dibo napare hoise na. Etu karne ekta jani mon jaise, yate tu capital ase, kile yate tu bishi strict ase, moikhan bi etu follow kuribo karne etu karne yate viewer khan bi koi di ase, by chance customer khan lobole mon thakile bi driving license tu ki ki hoile bi by any means driving license thakibo lage, thakibo lage. Aro para tok tu 22 years above khan ke di thake de moikhan na. Kile mane moikhan la Naga manu khan toh 18, 19 years para driving license toh pai kene ahe. Driving license thaki kene kile gari na di, eneka bi bishi question hudi thake na. Hoile bi etu karne advance para koi dia. 22 years upor na? 22 years above ke. Aru moikhan toh gari starting toh hoile toh Alto para ase. Alto toh 2000 ase. Khali Dimapur to Kohima tok toh 2000 ase de. Etu toh etni cholabo paribo. Moikhan kilometer etu nasai. Etu piche te Wokha, Zunheboto etu jate toh rate sob alag alag ase. First la toh rate alag ase. Etu piche te kiman din cholabo etu same Dimapur, Kohima la rate lobo 2000. To 2000 para start kurine 7000 tok laga ase moikhan. 7000. To etu ni gari tu apni khan koa nishina tate ni call kuribo paribo. Etu karne gari khan tu 2 din, 3 din, 1 hapta karne bi diye na apni khan? Paribo, 1 hapta bi paribo, moina basis bi dibo paribo. Hoile bi moikhan advance kobo lage na. Advance kobo lage na. Kota kota gari loise, gari loi kene aro kunba toh extend cholai dibo, hoile moikhan advance koile toh extend bi cholabo pare moikhan. Kile already moikhan booking bi thaki jai na. Etu karne. Baki toh ami la etu bhai ase, Akang Sina koine yate la in charge ase, tai ke contact kurile apni khan sob hoi jabo de. Koine janai di ase. Aru bishi thanks apni karne bi yat tok ahi dia toh. Eku nai, apni khan logote ahise. To brother moi ke bi apni khan khushi pabi. Tai Dimapur te service ekla dia nohoi, Kohima manu khan karne bhabi na etu MJ Car Rental toh tai aji para open kurise. Tai para help dia toh ami khan karne ase de, etu ami khan bi thank you kobo lage. Aro morom kuri na tai la etu office karne bi apni khan prarthana kuri dibi. Thank you so much, Lord. Thank you so much for blessing me. Once again, Lord, for blessing me. Prarthana toh bishi lage de, ami khan karne. Prarthana kuri dibi, koina dibi, request kuri di ase. So that's all with the video. Thank you so much. Thank you, thank you.